Bienvenidos, ¿cómo están? Bienvenidos, vamos hoy a hacer un unboxing de este equipo de sonido que yo creo, según lo que me han contado, es un equipo de sonido potente. Es el CK99, LG X-Boom CK99, uno de los equipos de sonido más buscados en lo que es el mercado hoy en día. Pero vamos a ver hoy si es verdad de que es tan potente como lo dicen. Vamos a ver hoy. Espero que les guste el video. Espero que puedan disfrutarlo. Oigan, vean lo que tiene este 5000 watts RMS reales. Así de que vamos a ver qué tal está este equipo de sonido. Vamos allá. Ok, vamos a abrir esta cajita primero a ver qué encontramos acá. Vean, vamos a ver el tesoro que encontramos acá. Vean qué hermosura, amigos. Vean qué hermosura. Es un equipo de sonido bastante grande. Es bastante grande. Vean. Vean. Acércalo. Vean cómo viene bien empacadito. Miren qué es lo primero que vamos a encontrar acá. Lo primero que encontramos acá, vamos a averiguar qué es cada una de estas cosas. Esto no sé qué es. Ahorita vamos a ver qué es lo que trae esta cajita. Veamos. Veamos, amigos. Veamos qué traemos acá. Vamos a ver qué es esto. Uy, amigos. Vean qué calidad lo que trae esto. Vean qué calidad. Trae el micrófono incluido para cantar. Vean qué hermosura. Vean LG. Vean qué dice ahí. LG. Hoy sí los vamos a hacer cantantes, amigos. Vamos a hacerlos cantantes. Vean, aquí tiene el cable, el XLR. Aquí está, ¿ves? El XLR, aquí está. Qué chulada, ¿no? Tiene un peso muy bueno el peso que tiene el micrófono. Vean qué hermosura. Vamos a ver cómo lo conectamos, a ver cómo se ve ya conectadito, para que tengan una idea más o menos de cómo está la cosa, amigos. Vean. Esto es una hermosura, es una belleza, amigos. Vean. Es una hermosura, vean. Miren. Buena calidad. Muy buena calidad. Se ve el micrófono de muy buena calidad. Yo creo que a mi esposa, que le gusta cantar, esta mujer canta como que es la vaca Lola, hoy la va a hacer, amigos. Esta mujer es tremenda para cantar. Así es de que hoy tenemos a la vaca Lola acá en concierto. Vamos a tenerla muy seguido. Vamos a guardar esto. Vamos a meterlo otra vez en la bolsita, porque esto ahorita no lo vamos a usar. Esto ahorita lo estamos solamente abriéndolo. Estamos averiguando qué nos han mandado. ¿Qué nos han mandado en este equipo de sonido? Dejen en los comentarios cuántos han probado este equipo de sonido, cuántos han probado lo que es esta chulada de equipo de sonido. Les soy sincero, yo desde ya hace mucho tiempo quería conseguir lo que es este equipo, pero está escaso en el mercado, señores. Y lo he encontrado en el internet, me lo han vendido nuevito de paquete en OfferUp. Para aquellos que les gusta, no estoy haciéndole promoción a esa aplicación fea, pero esto lo conseguí en OfferUp. Vamos a ver cómo sacamos esta cosa de acá. Esto va a ser lo yuca, amigo. Ok, aquí tenemos su respectivo control. Vean, aquí está su respectivo control. Vamos a destaparlo. Ok,
Ok, miren, vamos a destaparlo. Vamos a ver. Vamos a destaparlo. Voy a ponerme acá, amigos, para que salga más bonito el fondo este acá que tenemos ahí. Vamos a ver. Vamos a ver cómo está el manual. Este es el manual. Y lo que es el manual y el control. Vean, el control está bastante bonito. Vean, se ve de muy buena calidad el control. Aquí están sus baterías. Ok, ahí está ese. Hoy quiero ver cómo hago para sacar lo que es el equipo. Esto va a estar difícil. Uy. Esto va a estar perro, señor. Ay, joder. Oh. La verdad, eso está perro, Para sacar esto va a estar yuca. Está duro. Y bueno, pues le tuve que decir a mi esposa que me ayudara a sacarlo porque estaba muy difícil. Así de que, pero acá tenemos el aparato ya. Vean, vamos a mostrarle ahorita lo que es el cabezal del equipo. Es miren. Vean, aquí le vamos a quitar su espuma. Vean, vamos a poner la espuma por ahí, por allá. Ahora vamos a ver este tesoro, amigos. Vamos a ver este tesoro. Vea este tesoro que vamos a descubrir ahorita. Oh, qué chulada, amigos. Vean qué chulada de aparato. Vean qué chulada de aparato, amigos. Es una hermosura. Es una hermosura. Acá atrás, ¿qué creen que trae acá atrás? Aquí trae luces de fiesta, amigos. Aquí, póngalo acá atrás. Así no. Así. Que salga bien, como lo está. Vamos a verlo acá atrás. Vea, acá tiene luz para, si a usted le gusta andar en fiestas, acá está esta es una luz como de esas luces que ponen en las fiestas. Luz de party, amigo. Porque este equipo es diseñado prácticamente para eso, para fiestas. Así es de que vean qué hermosura, amigos. No me vayan a decir de que no es una hermosura este cabezal. Vea, aquí está para el mixer, mira. Qué chulada, ve. El mix. Aquí es como para hacer un cambio de canción, ve. Party. Qué chulada, vea. Aquí lo vamos a hacer un DJ. Mire, aquí está, ve. Aquí está, amigos. Qué chulada. Chulada. Vamos a abrir la caja grande. Ahorita vamos a abrir lo que es la caja grande. Vamos a ver cómo están las bocinas. Vamos allá. Ok, hoy vamos con lo que son las bocinas. Vamos a ver cómo están estas bocinas. A ver qué tan grandes son esas bocinotas. Vean el tamaño de estas bocinas, amigos. El tamaño de estas bocinas es increíble. Para traer estas bocinas del carro que la traímos, entre tres nos tocó que traerla porque pesan. No se imagina cuánto pesan. Mínimo están pesando. ¿Verdad que pesan como más de 100 libras, va? Va a decir como 200 libras, ¿no?
Mínimo viene pesando como 200 libras esas dos bocinas. Como 200 libras. Entre tres veníamos ahí abatidos con la que es la cajota esa. Vean el peso. Yo no la puedo levantar yo solo. Miren. Pesa mínimo sus 300 libras. No sé cuánto, sus 300 libras pesa. Más que yo pesa, creo. Vamos a ver. Enfoque DJ. Qué bocinotas, amigos. Vean el tamaño de esos, como dice que, vean el tamaño de esos bocinotas. Vean, qué bonito. Qué bocinas estas. Una preciosura, amigos, una preciosura. Hoy lo bonito está sacarlas de aquí. Ese va a ser el rollo ahorita, sacarlas de aquí. Va a tener que romper la caja. Ok. Voy a tener que romper la caja, ok, vamos a ponerle pausa y vamos allá. Y bueno, pues aquí están ya las bocinas ya desnuditas, señores. Cortamos el video porque no podía hacerlo yo solo, la verdad pesan muchísimo, así que me tuvieron que ayudar para poder hacerlo. Pero vean el tamaño de esta bocina. Vean, miren el tamaño. Casi me llega a la cintura lo alto que es esta bocinota. Vean. Vamos a quitarle esto. Vamos a quitarle, como dicen por ahí, el calzón a esta cosa. No el calzón, el vestido, perdón. Miren qué chulada, señores. Qué chulada. Ay, me machuqué los dedos. Vean el tamaño de esa bocina. Vean el tamaño de esa bocina. Miren, nuevecito de paquete. Vean. Wow. Qué hermosura, amigos. Qué hermosura. Hermosura de bocina. Hermosura. Vamos a quitar la otra, vean. Vamos a quitarle el vestido a esta otra. Vean qué chulada. Vean qué chulada, amigos. Qué chulada esto. Díganme si no es una hermosura esta cosa. Esto es una hermosura, amigos. Vean, miren, estas son las dos bocinotas. Vean, qué hermosura de bocinas, hermosuras, amigos. Vean el tamaño de estas bocinas. Es una chulada, es una chulada. Vean, hoy vamos a ponerle, este es el equipo, vean. Este es el sonido. Ahí lo tiene. Vean qué hermoso eso. Qué hermoso. Vean el colorcito que tiene. Una hermosura, ¿no? Dejen su like si les está gustando lo que es este review. Vean qué chulada, amigos. Hermoso. Hermoso sonido. La verdad, un hermoso sonido. Y bien, pues ahí teníamos lo que es el desempaquetar todo esto. Hoy vamos a ver qué tal suena. Vamos a conectarlo. Vamos allá. Y bueno, pues aquí tenemos ya conectado lo que es ya el equipo. Vean, ahí está ya funcionando. Vean acá. Aquí podemos ver ya lo que es ya el sonido. Oigan. Lo he conectado con lo que es con la TV. Ahí está conectado con lo que es la TV. Vean.
Miren, las luces de Cata son para un party. Es para un party, amigos. Oiga cómo suena. Miren la bocina de allá. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it though. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make one move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all down. Don't tell me you believe that. Aren't you just Vean qué gonna sonido. take that? Or will you fucking fight back? Qué sonido más original, ¿va? Ahí solamente tiene 20 de volumen, no le puedo dar mucho porque ahorita ya es noche y voy a despertar a los vecinos. Me van a venir a agarrar el pelo. Pero oigan los efectos. Este es para los que les guste ser DJ, oigan. Este fue. Este es para cambiar ya de ritmo, óiganlo. La larva. Qué chulada, ¿eh? Oigan. Oiga este. Oigan. Tiene un efecto especial de bajo que es este. El especial de reggaetón. El modo especial de bajo que trae es el modo reggaetón. Chulada de sonido, ¿no? Espero que les haya gustado el video. Ese equipo de sonido es recomendable, yo lo recomiendo. Es un equipo de sonido perfecto para todos aquellos que les gusta la música fuerte. Ese es el perfecto para cada uno de ustedes. Así, si ustedes son como yo, que me gusta la música fuerte, ese es el indicado para ustedes. Así de que espero que les haya gustado lo que es este review. Primera vez que hago un review, pero quería hacerlo porque quería mostrar lo que es este equipo de sonido. Yo creo que en mi caso, yo siempre había querido tener lo que es un equipo de sonido así como este, porque como les digo, siempre me ha gustado la música fuerte. Pero es una chulada de equipo de sonido. Así de que lo que me costó, ¿saben cuánto me costó ese equipo de sonido a mí? Si no me equivoco, búsquenlo en internet. Mínimo ese está valiendo acá en Estados Unidos como 1500, 1600 sin taxes. A mí me costó solamente $800. $800 me costó, pero porque lo compré así en OfferUp. Es una aplicación como Marketplace, algo así, acá en Estados Unidos. La verdad, una ganga, amigos, una ganga. Así de que no olvides dejar tu like al video y nos vemos en un próximo. Hasta luego. Bye. Suscríbete.